Lkesra, deg yiɣmisen i d-yeffɣen i tṣebḥit n wass n lexmis i tmurt n Lezzayer, cudden abeddel n lḥukuma i d-yeḍran s wudem unṣib ass n larebɛa ar tefranin n yebrir 2014. Aɣmis Lwaṭan yefkan tamuɣli ineɣmasen-is i setta imegraden neɣ les articles, icudd abeddel i d-yexdem uselway n tmurt Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ar tefranin n 2014, anda i tsebtar tamezwarut neɣ la une isers-d le plan timenyiwt i 2014 neɣ le plan de bataille 2014. Qrib d ayen i d-yenna ula d aɣmis Liberté, anda d-ikteb i tsebtar tamezwarut neɣ la une, Butefliqa yelɛeb akk ayen yesɛa, Butefliqa joue son va-tout, akka t-id-twalam. Ula d aɣmis Liberté yefka snat n les pages timezwura i temsalt-agi, anda rebɛa imeɣnasen fkan-d tamuɣli-nsen, am Suhila Ḥemmadi i d-yennan akken Butefliqa ixeyyer-d tarbaɛt i tefranin n 2014. D ayen ḥseb i d-yenna diɣen Mustafa Ḥemmuc, anda d-yekteb lmanda wis rebɛa, abraz n daxel i umbeɛd, quatrième mandat et après. Aɣmis Lxabar i d-itteffɣen s taɛrabt yuɣal-d i lǧiha-s ɣef ustixar n kra n ineɣlafen yettwassnen am Racid Ḥrawbiya, Ḥawel Qabliya, Muḥemmed Cerfi, Murad Meddelsi, Ɛebdelmalek Genniziya akk d Crif Reḥmani. Llan kra ineɣmasen yefkan tiɣri nniḍen i ubeddel n lḥukuma-agi, anda d-nnan akken ur d-yelli ara kra d ajdid siwa ṣṣura i d-yeqqaren akken Butefliqa i yellan yuḍen, yestenya-d tuɣalin-is ussan-agi, u yebɣa ad d-ibeggen belli mazal-it yella u yeḥkem s yiman-is, mačči s wid s d-yezzin neɣ s ttilin am gma-s Saɛid, akken teqqaren kra. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.